narwkha tabuk chwng, chirikhogwi no sanai chwng. Khugo khugo thaisa no mung, kasa kaphungni sal kwchwng. Chini mokolni mwtwi huna bagwi, lenglama saklom rwna bagwi. Tipra is coming. Tipra is coming. Tipra is coming. Tipra is coming. জাতপাত লইয়া খেলা আমরার করছে কই? পাহাড়ি আর বাঙালির যুদ্ধ এটা নয়। ধর্ম নিয়ে নোংরা রাজনীতি এটা নয় দাদা। মনের কথা আমরা তো খুইলা খুইলা কই। Bubagra কে কে, তার বাড়ি কই? জিগাই তো একজন মাননীয় মহাশয়। আমরা বলে ডাবল জিরো, কইছস তুই এক সময়। আরে আজকে সবাইরে আমি চিল্লাইয়া চিল্লাইয়া কই। Tipra Motha আইতাছে রে, Bubagra কি জয়। এবার Tipra আসছে, এবার Tipra আসছে, এবার Tipra আসছে, এবার Tipra আসছে। Wngkha chwng le kha baksa, nini ani hwnya u. Tiyar wngkha tabuk chwng, chirikhogwi no sanai chwng. Khugo khugo thaisa no mung, kasa kaphungni sal kwchwng. Chini mokolni mwtwi huna bagwi, lenglama saklom rwna bagwi. Hai sinai Tipra, hai sinai Tipra, hai sinai Tipra, hai sinai Tipra. এবার Tipra আসছে, এবার Tipra আসছে, এবার Tipra আসছে, এবার Tipra আসছে। Tipra is coming. Tipra is coming. Tipra is coming. Tipra is coming. Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! YTF long live! YTF long live! Kuma Bodo long live! Kuma Bodo long live! Phainai Bidhan Sabha nirbachon o Jonojati Party kwbang vote bai joy khainai! Phainai Bidhan Sabha nirbachon o Jonojati Party kwbang Kintu no. Hadiba nongni bakhatar tama ka, chini bakhatar tama ka, ang di bini siba. Hai, hai. Ma sungkli. A cherok lai jotto tileng khai thamli ba do, ani cherok. Hai, cherok jotto ani cherok no tileng khai ba do. Tamo nunggu nunggu sungsa khai digli. Sungsa mai hoto. 2018 bo sajak, bakhane kusaradi, seri khokchai sidigaradi. Do, ang nama. Ekdom kora kori thaklai. Last fight. Bujikha doi. Mani guli misung mabo jata anaros man kha misung ya tei. Bujikha doi. Ekdom tapalok di. Karon chini hana larwknani bagwi taklai chwng Tripura Motha sorkar bo phainai. Ekdom borokni kok bai ta manjak di. Eta sotti kok. Rajano, rajano nai ready khe, rajano hamjana bini basa. Ano bono kaisa ni ta hando di bubagrano naiye. Bujiya? Ekdom. Candidate taklai Tipra Mothani bubagrani wngwi batainai do. Halai. Nwsai to kajak na ble? To, nwsai le? Acha, kamo thajak, nwsa pheklai bo sadi, chwng taklai bai ha. Ano sumar kha jotto burma rwlainai. Chini ha dophana rwlainai. Do. Phainai Bidhan Sabha nirbachon o Tipra no joy kwbang bubar joy khainai. Joy khainai, joy khainai. Bubagra long live. Long live. Bubagra ke. Taklai ha Maharaj no manai lainai do. Ha, je khainai ha. Bai ha. Maharaj ha jeng thansa no. Ekbar chwng manai lainai, Maharaj chwng sohojogita ma khlai lainai. Taklai ha, ano ma khlai lainai. Tama hin? Rwnai de hin, no riya? Tama dada hwnwi da thai. Wani sinap le no. Chwng tini khlaiwi phailai mani. Nongni ashirbad lani phai mani. Taklai ha nai di phailai chwng Maharaj no manai lainai phailai. Khristan de, nini aphak. Oh, Khristan de. Thik ase, helai chwng taklai Maharaj no manai lainai do. Chwng keha bono nai lainai. Do chini hani malik raja. Flag, flag, flag kara. Ekbar bono. O mar khale, mar khale. Sohojogita khlai. Khumde, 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 khumde. Chini do chwng raja no upokar ma khainai do. Ya. Raja no ma khainai. Ani no kam. Mai bwsa, mai bwsa. Mai rok sutai. Ha? Mai rok sutai. Tabura hal. Nung spoon la di. Dongo thik. Oh, ibo bon jiboni nuksna bole bo. Ne, ti phati. Jiboni. Bangladesh langya na. Thwi okhai okhai bo miya bini je jonogonno bo thumani bagwi bo bini nok phalha, gari phalha, sob kisu phalwi tobo bo bini bwsakno bo treatment khlaijak baga nini ani bai bo chini dophano mathang hinwi bai tongo, bo thwiyani age kisu na kisu khlai thwinani bwsak. Chwng Tiprasa rok jodi tabuk khasiya lai, bujiya lai, chwng aro 90 bosor kaibo chwng aro kuno din bujilangma. Aithang bai se chwng aithang bai hapung hathai je jaga chini Tiprasa tongphago, twima twisa towi chwng hapung hathai kadulwi chwng joto Tiprasa ni no chwng kajak lai chwng yang tasa phaima diya ba chwng isono bo yang yang khaino tongo. To chwng tabuk phaiha. Baha taka di je but kando phai se phaiya. Arai je sob somoi nongni kando no tongnai, agi bo tongnai. Tabuk bo tongnai, ulo bo tongnai se. Sipara. Taklai hai nai di phile Maharaj no de. Mane bono ya, bono je sala masa hwnwi ba gam hwnwi bono ya. Se Maharaj ni je bini wansukma bono nai se. Site ektu haklai yang aklai chuli kaisa tongo. Yang ni to. Tamo chon tama BJP de. Bubagrani mwkhang nai. Ha? Bo wngkha age poribesh nai ma. Oh. Na, na, age poribesh. Age poribesh nai ma. Ang bai. Nwng bono tai hindi. Tamoni sini mani ya, onek ise boyan sini lai ya. Age forester chakri bo baksa khlai laijak bo bai. Oh. Chwng baha. To ito man mukha ka. Ta hunu sile. Yang khandi. Nang nai. Age bo taka tisa. Karon CPM tongoi, CPM tongoi. Nung le? Na bo. Nung bo tisa? Na. Candidate, chini candidate. Tipra Mothani. Ke. Tipra Motha ke. Nang sibugar din kelaru di tadi ba. Oh, thik tongo, thik tongo, thik tongo. Sajana bole no. Chwng taklai hai joto Maharaj no nailai nai no. Thik tongo. Thik tongo. Good. Maharaj no nailai nai. Talia, talia. Bubagra ke. Bubagra ke. Chwng taklai chini Maharaja chini hani bai je borok sanai. ha dophano larani hwnwi Maharaja, chwng anaros rok hwnwi. Chwng rajano jodi chini borok dophano rajano jodi riya khlai chwng wansa bai phaisa. Chwng BJP ni bwrwi jak, CPM ni bwrwi jak, Congress ni bwrwi phaijak bole. Taklai jodi chwng last o jodi i bubagrano jodi riya khlai, i ADC joto onno dopha bai wansa rok. Halai no chwng bwswk bosor ba bachi nai ba aro. Chini bwsa bwtwi ni bai pha chwng taklai suddo ekbar se biyo Maharaja, taklai waisa se biyo. Imo chini candidate. Bini mwkhangno naiyagwi, ani mwkhangno naiyagwi, rajano taklai waiha nailedi. Chwng to bwrwi phaijak bwlwi ba. He anaros mar khayo. I hani se, tini hani rajana. Ebo kono bosor phaijak. Prothom. Ebo prothom. Do, noi, ebo. I hani rajana mane hamjak. Chwng. I hani rajana hamjak de. Abeng kha. Ang sai khna bole bono ba tongli hwnwi. Khunani baksa na? Chini candidate. Na candidate lan mo bole. No. Alai, chwng phaimani kata main karon kata raise. Anaros mar kha taklai chwng waisa, taklai waisa buru lainai. Bubagrano chwng bibhinno party no burwi phaiya. CPM no bo 25 bosor wngwi CPM no bo tubujak chwng sorkar. Ani baba kur CPM khlaijak. Chwng rwjak CPM no bo. Chwng twma CPM khlai maya. Twmani bai khlaiya ba. Mohon khlaiya de bini bwsa la khlai mo. Chwng twmani bai khlaiya ba. CPM ni dei. Chwng ani baba CPM ni ekjon neta, i ponchayat bo bwsai jitijak. Twmani baba khlaiya ba. Ajke chini bubagrano chwng jotto taklai bai se ma rwnai. Suddo ekbar ni bagwi. 5 bosor chwng Congress no bo rwjak, CPM no bo tubujak, BJP no bo 5 bosor tubujak sorkar. Taklai waisa bubagrano anaros markha buru di do. Oh, himbai. Khna noi. Oh, bubagrano hamjak na ble. Ha? Taklai batai ni. Bo. Do. Anaros bwthai. Anaros bwthai o taklai waiha. Kaihano mwkhangno naikhuya phano bubagrani mwkhangno naikhuwi taklai waiha anaros markha buru lainai chwng do. Bale sinale. Ei, kokre, bo mankhlai, chwng tongo. Bo mankhlai chwng tongo. Jotto party ni burwi naikha chwng. BJP ni 5 bosor rwgwi sorkar tubuha. 25 bosor CPM no naiha. Tao burkang rang no driyo. Nana rokom ujuhar karwi kok kotok kotok sapainai. Bubagra chini Tipra dophani bagwi taklai waiha. Bubagrani anaros markha buru laidi. Hamjakna to bubagrano. Hamjago. Oi, nakho. Ida nakho bole. Hamjakna bole bubagrano. Bubagra. বলেন। নমস্কার, social media, আমাদের print media, সবগুলোকে ধন্যবাদ। আজকের আমরা প্রায় 7 দিন ধরে আমরা প্রচার চলছি তিপ্রা মথার পক্ষ থেকে। সমস্ত সব জায়গাতে আমরা 80% কভার করছি। সেখানে আমরা যে কমন ভোটার কাছে আমরা সাহারা পাচ্ছে, গুড রেসপন্স পাচ্ছে। এবারে 2018-র যে জেনারেল ইলেকশন, সেই ইলেকশন মতো নয়, এবার ইলেকশন অন্যরকম ইলেকশন। কারণ এখানে আমরা বোঝা যায় যে এবারে যে ভোটার আছে তারা খুব সেন্সিটিভ এবং 21st সেঞ্চুরিতে ভোটার। তো এখানে অনেকে রাজনীতি দল অনেক রকম খেলবে, আমরা বুঝি। এখানে যারা বিশ্বাস করে ন্যাশনাল পার্টি, তারা টাকায় নিয়ে খেলবে, তারা টাকায় সমস্ত সব কিছু ইলেকশন জিততে চেষ্টা করবো। কিন্তু আমরা সাধারণ ভোটারের কাছে শুনি যে এবারে টাকা দিয়ে কোনো খেলা হবে না এবং ইলেকশন জিতা যাবে না। কারণ দীর্ঘ 75 বছর এই সবগুলো খেলা চলে আছে, কিন্তু এবারে জনগণ ডিসিশন করবে যে কাকে ভোট দিলে, কাকে সরকার গঠন করলে তাদের উপকার হবে, তাদের জন্য ডেভেলপমেন্ট সব ক্ষেত্রে নিয়ে কী হবে তারা বুঝে গেছে। তো আমরা যে আইপিএফটি আর তিপ্রা মথার পক্ষ থেকে আমরা আজকে যে door to door rally করি, গ্রাম সভা করি, বাজার সভা করি, সেখানে আমরা huge number of পাবলিকের আমরা রেসপন্স পাচ্ছি। O model ang. Chwng jama tani do pura ba, mwnglai to nokol pha thepa ma. Nokol thepin thepin. Diya ho, diya ho. Besi to gya wa, 2-2.5 mas moto. Chwngla Maharaj ni oi, Tipra Motha oi phaio, do. Last o pino pang thangnai, chwng thangnai, chwng thang thang tongba. Chwng taklai ha rajano manai nai do. Do, iro play do. Anaros markha. Ta dukhu tong siri na. Dukhu to emon kwrwi do. Maharaj, Maharaj, mono to onek, Maharaj joto hamjakya, hamjakya kwrwi. Joto bai bujiya. Long live! Tipra Motha long live! Dophani bagwi, dophani bagwi! Jotoni bagwi! Khajani bagwi! School college! Chini bagwi! Hapung hatai! Twima twisa! Nogo nogo! Hapung hatai! Aste, ang sok tabuk nangya. Nangya, aswk nangya. Chwng phaimani hwa, Maharaj ni wng phaiyo, Tipra Mothani wai. Bo bini nok da. Oh. Monnai, monjak kwmon. Sudu chathai se baki. Chathai se baki tongo. Puro aklai chathai se baki tongo. Joto kate toto ros. Akhole borok bo senior lai sakha dila. Chinno borok sakha dila. Age ba? Tabuk taklai. Tabuk lai se bo. Taklai anaros. Anaros, anaros, anaros. Ate Purwa khalai chathai. Kumun chathai. Kumun kwthai. School ni biya thajak da? Thajak. Ang bo thajak le. Nukjak ble. Nukjak ang no. Hambai, chini social media, tai chini somadi rokno. Chini chwng phai sokaijak, chini Bishnupur ADC village. Tei chini door to door camp, chini Tipra Mothani pokho khe. Tari chwng je door to door khlaimani, bisingtwi chwng kaham response manha public ni thani. Chwng asa khlaio je Bishnupur ADC village o prai chini 1700 voter tongo. 1700 voter majority bai Tipra Motha vote abai khlainai. Ebong tabok chwng tini je door to door ni tini ni chini last irono chwng Lakshmi Mohan ni nogo chwng chalaiha. Chalaimani bisingtwi chini nokni nokphangno bisas khlai hambai. Tai hambai chini Tipra Mothani wngwi ani bektigoto wngwi morok joto tini chini no sonchanai rok borokno bo chwng chini Mothani wngwi chwng bakha bai kha bai khuk bai chwng borokno belai kheno hambai maro. Je hambai rwmani bisingtwi Ishwar taibo borokno hamari khaithang, taibo chini je Bishnupur ADC village no taibo chini Ishwarni hamari bai taibo chini jatini bagwi taibo kwplai khlaiwi chini ha ebong jatino chwng Maharaj ni netritwe chini jatini phiyokmano tei bini baino tinini i door to door ni sobai rwna chwng paithakni chwng chalaimung chalaiwi chini hamari bai tai joto iri biswas khlai tongnai rok chini PW tongo, president jak, tai chini active kormi tongo, chini tongo chini YTF ni, tai joto iro district ni president rok tongo, member so joto mili chwng kha baksa khlaiwi chini je Maharaj ni je slogan thansa no twiwi chwng tini belai no tongthogo. Tamoni hinlai chini borok bai borok manlai hinlai chwng chini taibo utsaho ebong chwng phan mano. Se phan manmani bisingtwi chwng Maharaj no chwng message rwnai, i je 39 Monu ST constituency no chwng chini thansa bai chwng tini kwplai khlai chwng Maharaj no topharnai, tini ni rwni message chwng rwkha. Hambai. Tipra Motha ki jai! Bubagra ki jai! 20ta dopha ki jai!